أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina. Bakara fuloo bee la, dendiŋ, keebaa, musu kafu keemaa. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, alijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N naata doroŋ ka naa bankoo diŋolu kontoŋ. Bankoo diŋo bee, i be UDP baŋ, ite be pati koteŋolu kono baŋ. Bari niŋ a ye a tara bankoo ye taaɲaa siloo meŋ, wo bankoo la ɲaatonkoolu ye siloo meŋ wulindi bankoo taamandiri ɲaa to, banku diŋolu kaŋ, a kuwo i maŋ soŋ a la, i sonta ko bankoo de, democratic bankoo, moo bee ye ɲantoo soto le, ka diyaamu, ka i la bankudiŋyaa ɲantoo exercise wo bankoo kaŋ. Ŋa ali bee jayi, ŋa ali tentu. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. N bee ŋa a loŋ Bakary Silla, Ibrahima Diba, UDP-nkoolu le mu mennu ye a loŋ ko i ye i muta, Dalila Kante, i ye i muta ko semboo le be mansakundaa bulu, i ye i muta fanaŋ pour ka oppositionolu, ka UDP diŋolu silandi, pour moolu be Barrow la kuriyaa niŋ a la tapaleyaa meŋ fo kaŋ, moolu si i dee i kana diyaamu. Waraŋ n be meŋ fo la bankoo diŋo bee, biriŋ kaatoŋ fo koyina. Bakara fuloo bee la, saatendiŋ saatee baa. Siniŋ ne mu i be Ibrahima Diba niŋ Bakary Samba la kiitoo la. Ɲiŋ mu kuu le ti ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la jaŋ de. UDP-nkoolu, ali bambanta diyaamoo la forumoo kono de. Bari ali la diyaamoo, ali faŋolu si ali koroosiri ka kuwo la baŋ. N ka ɲiŋ meŋ bee diyaamu, a ye pati diŋolu nafaa le baŋ, fo a maŋ pati diŋolu nafaa? Moo bee ɲantoo loŋ ne fayiŋ ne silaŋ. Barrow ye meŋ loo UDP la kuwo to, wo le mu i ka diyaamu le, bari no action. Ali la moolu fele Barrow la criminalolu bulu. I lafita meŋ diyaata itelu ye, i ye wo ke wolu la, pour atelu mennu koomankoolu si silaŋ. Mandinkoolu ka meŋ fo de, selemoo, ɲewo mennu ye a loŋ suutoo i ka bula ɲoo nooma, moolu ka i faa. Selemoo, bolonkononkoolu le ka a loŋ, niŋ sanjiyo keta le moolu ka naa ɲee faa la. I ka meŋ fo, niŋ i ye ɲaatonkoo lapi, koomankoo bee ka bori le. Wo le ye a ke selemoo, mennu ye selema boyoo loŋ, i buka ɲaatonkoo maa. I ye a je le, wo le be ali ɲaato teŋ. Niŋ Barrow ye a daamuta, a be ali la ɲaatonkoolu comasi kaŋ. Niŋ ali sonta a succeed te la, koomankoo bee be bori la le. Aduŋ koomankoo la boroo, a maŋ patiyo ɲiŋ nafaa. UDP diŋolu, fondinkee kee kundaa, ali la dookuwo fele laariŋ. Niŋ ali ye ali loota ali siŋo la, a beteyaata. Niŋ ali maŋ loo ali siŋo la fanaŋ, ali sii ali ataa ali miŋ. Laabunna jani a te fo la daboo kooma de. Meŋ be Ibrahima Diba daa la bii, soomaa si tara nuŋ i fanaŋ daa la le. Bari tumoo meŋ na niŋ i succeedta Ibrahima la, ite mu jumaa le ti niŋ ite ne nooma? Waraŋ Barrow la planoo niŋ a la feeroo, feere jawoo, aniŋ Sidi Touré be meŋ taamandi kaŋ, a ɲanta feli la le siniŋ. Kuu kiliŋ wo le be a felindi noo la. Atelu banku diŋolu mennu be bankoo kaŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina siniŋ ali bee ye finti. Moolu ye faa Banjul, bari moo standbys, mennu be standby la, ali la backup kafoolu, tiimoo meŋ be backup ke la, wolu ye tara KMC, West Coast, bankoo bee kaŋ. Fondinkee ɲiŋ maŋ jari ŋa ɲoo call, meŋ be keriŋ n bee le ɲaa be a la. Niŋ ite be Basse le baŋ, i be Wuli le baŋ, i be Kantora le, i be Sandu le baŋ, meŋ be keriŋ i ɲaa be a la. Niŋ i be Jokadu le, i be Ɲomi, i be Salem, i be Ɲanija, meŋ be keriŋ i ye a je le. CRR North, meŋ be jee, CRR South, Ɲamina, LRA bee, ali bee ɲaa be a la, a maŋ jari ŋa kiilaa kii ɲoo ye. Meŋ kummaayaata jaŋ doroŋ, ɲiŋ bankoo fondinkewolu kuwo tuta ali bulu. Ali ye loo ali la bankoo ye, wo ali ye sii, ali ye ke joŋo ti ali la bankoo kaŋ. Barrow te a baayi la. A tuta ali bulu. Niŋ ali ye a baayi, sooma, bii ali te a damage je la de. Sooma la ali be a je la, aduŋ niŋ ali ko ali be a bo la, moolu doolu yeloo faŋ si boŋ noo. Waraŋ tilimbaliyaa niŋ a be duŋ kaŋ bankoo kaŋ, ali kuntu a ɲaato janniŋ a be duŋ na. Because niŋ a dunta, ali ko ali be a forcer te bondi la, a ka ke loosisoo le ti. Bantaŋ juwo, janniŋ a be wara la, Wo tumoo la a kuntoo ka sooneyaa. Bari niŋ bantaŋ jiwo taata fo a loota a kamalita, niŋ ali ka ali be a boyiŋ na teeraŋ kuŋ jamaa le ka tee, n ka Mandinka kaŋo le fo ali ye. Barrow be dictatorship siniŋ ne i be a launch la ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow ye succeed, wo tuta atelu banku diŋolu bulu. Barrow ye fail, a tuta ali bulu. Barrow niŋ Seedy Touray, meŋ diyaata i ye, i be wo ke la le. Bari, you know, 6 and 9 lemu. Niŋ i ye a je Barrow ye Seedy Touray bondi immigration, ka a naati, ka naa ke Inspector General of Police ti, a ye a naati wo le la puru a ye naa a la dookuu kuruŋolu ke a ye. Bari Gambia diŋolu, ali be paree la le, duwaa la, ali bee paree duwaa la. Moo wo moo si duwaa siifaa meŋ bee ke noo, ali a bee ke noo. Bari Qur'an karannaalu, misilimoolu, mennu ye a loŋ i ye Qur'anoo loŋ, ali na lonnaalu, ali bee duwaa, ali ye ali buloo yele. Duwaa meŋ fanaŋ mu ka Barrow niŋ a la moo kuruŋolu danka. Moo wo moo niŋ a be Barrow daa la, a fanaŋ be kafuriŋ ka banku diŋolu halaki, ka i toora, ali i danka. Dankaroo de meŋ jawuyaata wo le mu tabbat yada abi lahabi. N ka ɲiŋ fo n na kumoo kono le waati wo waati. Moolu ka a fo moolu maŋ ɲaŋ dankaroo ke la, n ko Ala meŋ ye a la hadamadiŋolu daa, niŋ a ko kuŋ, wo le ka ke. Bari muŋ ne ye a ke tabbat yada sooroo jiita? Dankaroo sooroo le mu. Because moo jawu baa, Ala faŋo le ye a danka. Waraŋ wo silaŋ, wo ɲanta koyi la moolu ma yaara yaara moo jawoo. Waajiboo le mu misilimoolu ye a danka. Adama Barrow niŋ mennu ye Adama Barrow kuru ye a beŋ, banku diŋ jawu baalu. Aduŋ kuŋ kiliŋ na nafaa moolu le fanalu mu. Ɲiŋ bankoo diŋolu la halakoo niŋ i la toorayaa, i la haaju ti jee, maadaama itelu la poosoo kono be faariŋ tep. Ali i danka tabbat yada la. Tabbat yada ŋa a fo ali ye ne, n be sayi kaŋ ŋa a fo ali ye. Ali a muta janniŋ kari 6, bankoo diŋ bee, niŋ ali si sali subaa sali, ali ye salifanaa sali, ali ye lansaroo sali, ali ye fitiiroo sali, ali ye saafoo sali, aniŋ mennu ka suutoo saloolu ke, ali Barrow niŋ a la NPP kafoo ɲaatonka kuruŋolu, ali i danka tabbat yada la. Aniŋ niŋ meŋ fanaŋ ye dankari kote wo kote loŋ, meŋ maŋ ke tabbat yada ti, moo kuruŋ, mansa kuruŋ, banku diŋ jawoolu ɲanta danka la a la le, ali i danka a la. I ye a je Gambe tubaabu karandindiŋ, i maŋ silaŋ Ala ɲaa. N maŋ a bee fo de, bari ɲiŋ keme mu, 60, 60 wuloo doodondiŋ maŋ silaŋ Ala ɲaa. Because i ka i la Ala ɲaa silanbaliyaa loŋ waati jumaa le, tumoo meŋ na niŋ bankoo la hakkoo dunta i bulu. Bankoo la palaasoo niŋ i ye a taa waati meŋ, wo tumoo le i ka i la Ala ɲaa silanbaliyaa loŋ. A jiibee, mennu bee be siiriŋ Barrow koto la, a jamaa bee be nuŋ diaspora le. Bari diaspora bula, ka i la dookuwolu bula ka taa sii Gambia, i maŋ taa feŋ feŋ na fo suuɲaaroo. Moo meŋ be America kono la jaŋ, i ka 3000, 4000 soto dollar. Wo mu dalasi 200,000, 200,000 niŋ feŋ. Moo doolu ka wo soto la jaŋ karoo. I ye wo dookuwolu bula jaŋ, i ka taa sii Gambia, i ka joo meŋ soto, wo maŋ tambi 100,000 la. I la dimbaalu duŋ be siiriŋ America jaŋ ne, i ka kodoo kii naŋ wolu ye. Niŋ a maŋ ke suuɲaaroo niŋ wuliyaa sabaa ti, wolu be muŋ ne la Gambia? Kaatu wolu be baluwo meŋ kono America jaŋ, i ka kodoo meŋ soto America, i la musoolu niŋ i diŋolu bi jaŋ, itelu le ka wo buŋolu joo hani bii. I be siiriŋ Gambia. Wolu be wo kodoo, wo kari Gambia diŋ mansakundaa be wolu joo la kodi jumaa la, fo i ka i la America buŋolu joo jaŋ, ka i diŋolu topatoo America jaŋ? Niŋ a maŋ ke suuɲaaroo niŋ wuliyaa sabaa. Wo le ye a ke ali a jiibee to, first semester ti, mennu bee bota jaŋ, i bee moo barakantaŋ, i be siiriŋ Barrow koto la, majority of them, a bee moo fuuriŋ. A bee wuliyaa sabaa la, because muŋ ne mu, i be meŋ kono Gambia, i maŋ tara wo kono America jaŋ, wo UK, wo dulaa koteŋolu to. Wala i be muŋ ne ke la, i be lafi la le wo lifestyle i ye a maintain, wo le mu i ka sii, i ka wuliyaa sabaa, i buka malu fanko i be wuliyaa la fo kaŋ. Waraŋ Gambia diŋolu, a tuta ali bulu. Time is now or never. Ali kuntu a ɲaato, janniŋ a be futa la. Ali kuntu a ɲaato de. Siniŋ, siniŋ mu luŋ ne ti, balambaa luŋo loŋ, balambaayaa luŋo. Balambaayaa luŋ ka loo ka i baŋ fara. Ka a je ko dictatorship, a te naa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a je ko UDP bota meŋ kono for the past 22 years, a te muru la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Bari niŋ ali siita ka telefoŋ butoŋo dete, i be a naati la, a te feŋ noo la jee, i si ali buutee, i ye ali detain, i ye ali la time waste, Niŋ a meeta buuteeroo, moo ka faa wo le kono. Ali ye a miira Barrow te labaŋ na ali buutee la. A te labaŋ na ɲiŋ na de. A be labaŋ na ali buutee la le. I ye a loŋ dictateur a buka buuteeroo daamuta juuna de. A ka moolu hakkiloo le suuɲaa. Barrow be wo le ke kaŋ teŋ, ka ali hakkiloo suuɲaa domandiŋ domandiŋ. Ka ali la moolu muta, ɲaatonkoolu muta domandiŋ domandiŋ, kuu buka bo jee. Ka i detain, kuu buka bo jee. Niŋ a meeta i be i landi la taabuloo kaŋ, i ye i kosi. Niŋ wo bota jee, aduŋ buuteeroo moo ka faa wo le kono. Ali duŋ ɲaa be masiiboo la, a be a kaŋ naŋ, ali sii a ye ali tara jee. A te fo la moo kooma de. Waraŋ Gambia fondinkee, ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti, bankoo la kuwo le mu. Moo kana ɲiŋ, ali kana a political muta. Ka a je ko, you know, ɲiŋ mu UDP kuwo, nte daa ti ti. N ko, niŋ i mu Gambia diŋo ti, injustice, i maŋ lafi a la, waraŋ ɲiŋ mu i la keloo le ti. N maŋ a fo moo ye kili cika, n maŋ a fo moo ye muru cika, n maŋ a fo ali ye dulaalu jani, no. Bari bankoo la luwaa ye semboo meŋ dii ali la, ali ye wo exercise, ali wo ke. Ali finti large number, ka finti ka balambaayaa yita Barrow niŋ a la criminaloolu la ko Ibrahima Dibba, Bakar Silla, i te charge la jaŋ, aduŋ niŋ ali ye charge i te taa daa wo daa. Niŋ Barrow ye wo baa ko, a niŋ a la ɲiŋ judge criminaloolu. Wo le mu silaŋ de mass demonstration le be ɲiŋ foloo la. Meŋ ye a loŋ ko a be ke la kawakuwo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ m be duwaa la niŋ a wulita, a foɲo Ala kana a tu a ye Barrow tu. I ye a loŋ masiiboo niŋ a be wuli la, ɲinnu mennu bee keta Middle East, revolutionolu mennu keta, i ye kundiŋ ne ye a wulindi, ka taa Libya ɲoŋ. Aduŋ Barrow be meŋ coku coku kaŋ, niŋ luŋ wo luŋ bankoo pareeta Barrow kamma, Ala kana Barrow tu jee de. Ala maa foɲoto baa ɲiŋ ye Barrow faŋo samba. Allahumma rabbana amin. A niŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu bee. Waraŋ m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ali bee kana taa Banjul. Bari Banjul moolu ye siyaa jee le. Bari KMC, West Coast, ali be dulaa le target la, niŋ a ye a tara Barrow, i ko i be Ibrahima Dibba niŋ Bakary Silla force la ka i samba remand Mile 2. Meŋ be jee silaŋ doroŋ wo le mu, moo kana i sara moo la. Ali ɲoo kooli, moolu ye beŋ dulaalu to. Westfield niŋ ali be juruma la jee, moo bee kana juruma, doolu ye tara Westfield faŋo teema, doolu ye tara corner to. Ka a je ko ka stand by. Dulaalu bee, American Embassy baŋ, British High Commission baŋ, dulaa kummaa bee. Moo wo moo be wo maafaŋo la, atelu bee niŋ kafoo bee ye taa wo to. Brikama Area Council, police station o ɲaatiloo la bee. Soma, ka taa Bansang, Makati, Kerewan, ka taa Basse, a bee. Mansakundaa la bundaa be daa wo daa niŋ dulaa kummaa le mu, fondinkewo bee je waliŋ. Bee taa jee. Ali ye a make sure, ali ye tara social media. Baga kuwo ɲiŋ bee janjaŋ, duniyaa bee ye a je ka a je ko Barrow niŋ a la criminalolu be pareeriŋ ka meŋ laa bankudiŋolu kaŋ, bii bankudiŋolu ye a decide ka finti ka a je ko enough is enough. Aduŋ siniŋ, wo le mu ali la chance ti. Barrow te a baayi la, ali kana a baayi. Kaatuŋ, ka a fo mansa maŋ kuu loŋ. Niŋ i ye moo soro wo la, niŋ ali ko siniŋ kono Barrow kono futoo warata le, i be ali arrest la le. Barrow ka jinkoo, i be ali arrest la le. Niŋ ali ye Barrow too fo faŋ jaŋ, niŋ ali ye kumoo laa a kaŋ doroŋ, i be ali call la, i be a fo la ali te dankuŋ police. Anduŋ a be a tara la ali faŋ le ye a ke, because ali maŋ ke feŋ na folonfoo. Waraŋ ali bori dimbaa ɲaato, janniŋ a be duŋ na. Dimbaa niŋ a be naa kaŋ, i ka a beŋ duŋ na janniŋ a be duŋ na saatewo kono. Because niŋ a dunta saatewo kono, a be naa labaŋ na koridaa meŋ kono, i maŋ a loŋ. Waraŋ Gambia, m be wo waatoo le waliŋ kaŋ saayiŋ. Kuwo meŋ be bankoo waliŋ kaŋ, a maŋ ke UDP kuwo ti. Tuma doo a be laariŋ UDP diŋolu le kaŋ bii. Niŋ i maŋ tara UDP, kana celebrate. Because i maŋ a loŋ ko siniŋ, a be naa labaŋ na daamiŋ. I ye a je Jammeh la waatoo la, a ka UDP nkoolu le buutee. Mennu faŋolu ka a maakoyi ka UDP nkoolu buutee, jamaa le be alikiyaama de. Waraŋ tilimbaliyaa niŋ a be naa kaŋ bankoo kaŋ, mennu ka a celebrate, ka a sembentuyaa, a kana labaŋ wolu niŋ a la laaloo wolu kuŋ kaŋ. Waraŋ ali m bee ŋa kafu ɲoo ma, ka a je ka balaŋ. Ŋa news, ŋa kibaaroolu moyi. Biriŋ Chairman Yankuba Dabo, Chairman Landing B. Sanneh, ka taa Talib Ahmed Bensouda. Ɲinnu bee be kumandiroo ke kaŋ i la tundoo moolu la. Mennu ye karte fayi baŋ, mennu maŋ karte fayi, i ko ali bee ye finti. Talib Bensouda ko KMC ali bee ye finti. Yankuba Dabo ko West Coast, a ko West Coast ali bee ye finti, solidarity with Ibrahima Dibba. LRR Landing B. Sanneh be kumandiroo la ko ali bee ye finti. Balibu North Bank, ka taa URR, hani n na chairmanolu ti jee, but n na banku diŋolu mennu bi jee, mennu maŋ lafi injustice, i maŋ lafi a ɲiŋ bankoo kaŋ, ali bee ye danku kumandiroo la, meŋ ye a loŋ ko Talib Ahmed Bensouda be kumandiroo meŋ ke kaŋ, solidarity with Ibrahima Dibba aniŋ Bakary Silla, ka taa bula Yankuba Dabo be kumandiroo meŋ ke kaŋ, solidarity with Bakary Silla aniŋ Ibrahima Dibba, ka taa Landing B Sanneh, ali finti. Ali te danku moolu la mennu be kumandiroo ke kaŋ, ali kana sii ali la suwolu kono, ali be audiolu kii la moolu la, ali be butoŋolu deti la, ali be sii la, ali be ataayaa miŋ na. Waatoo siita le, ali ye wuli, ali ye loo ali siŋ la. Laabunna Jani, a buka fo daboo kooma de. Niŋ ali siita bii, succeed Ibrahima Dibba la. Who knows? Fo ite le be ke la next, ite meŋ ka ali lamoyi. Wala before it's too late, ali kuntu tilimbaliyaa ɲaato meŋ be keriŋ. Barrow niŋ a la moo kuruŋ, ali danka tebatiyaa daa la. Mansa kuruŋ, tooɲendirilaa, meŋ ka a la semboo taa ka moolu ŋayibe, fuwaaroolu sembentaŋolu, ali ali buloo loo Ala ye subhanahu wa ta'ala, ali ye Barrow danka, aniŋ feŋ feŋ be Barrow bala, mennu be a sukusuku kaŋ, ka ɲiŋ bankoo diŋolu toora. Ali danka tabatiyaa daa la, niŋ dankari feŋ fanaŋ be jee, meŋ jawuyaata wo ti, ali a ke. I mu misilime ti baŋ, i te misilime ti baŋ, ali bee ye danka. Moo wo moo ite si dankaroo ke noo, ite believe-ta meŋ na, wo danka, dankaroo ke wo la. Kaatuŋ ko bankoo le be tiɲaa kaŋ, aduŋ mennu be a tiɲaa kaŋ, ntelu le ye i taa ka i sika ka palaasoo dii i la, i be paree kaŋ ka bankoo tiɲaa, niŋ ko semboo be i la n maŋ feŋ noo i ma, bari ka n buloo loo Ala ye, fanaŋ te feŋ noo la, ali bee danka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali baadiŋ Maama Lamin Silla, Bronx, New York. Time is now or never. N be meŋ fo la le siniŋ samandaa, biriŋ talaŋ 8, Gambia fondinkewolu, ali bee ye ali faŋ walanteeri fi sabilillah. Ali ye wuli, ali ye taa ali la bankoo defend, ali ye ali la democratic defend, democratic meŋ ye a loŋ ko ali la moolu la yeloo le bonta ka naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali kana soŋ ɲiŋ moo selfish-olu ye a tiɲaa. Ali wuli, ali ye loo ali siŋo la. Ka tara WhatsApp butoŋ, ka sabu telephone butoŋo dete la. Kuma baalu be fo la, i be sapu la. Barrow ye wo kotoo loŋ ne silaŋ de. Barrow ye a loŋ ne feŋ te kuutoo daa, niŋ a maŋ ke foɲokenseŋo. Barrow ye ali muta wo le ɲaama saayiŋ, aduŋ i be ali taamandi kaŋ wo le ɲaama, aduŋ i be succeed kaŋ ne fanaŋ. Niŋ ali sonta ɲiŋ ye Ibrahima Dibba samba mile 2. N kalita mansoo la, niyo be mansoo meŋ bulu. I be kuu siifaa la ali kaŋ. Ali be a loŋ na Barrow le jawuyaata ka tambi Yaya Jammeh la. Ali si jee de. Ali ali la telephone butoŋolu dete de. Ali kana finti, because Gambia niŋ i ko fintoo, hani America jaŋ, niŋ i ko fintoo, i si a diyandi i bulu the end, i te moo je la. Moo bee be diyaamu la, i ka a miira ready battery bandiŋ. Bari niŋ action-o waatoo siita, i te moo je la. Mennu be Gambia, wolu ka musoolu koolu, waati jumaa le m be beŋ na jee. Ali ye a je banku wo banku kaŋ, ali te wataa doo bayi la. Banku wo banku, a fondinkewolu buka funti fo niŋ musoolu funtita. Ali ye a je banku wo banku kaŋ, ali te wataa doo bayi la. Wo le ye a ke Gambia, ali buka wataa doo bayi noo. Because muŋ ne mu, musoolu le ka tara front line. Musoolu. Last election-o jiibee. Barrow niŋ a la moolu naata ka tear gas-o fayi Ousainou Darboe la koridaa kono. Fo tear gas-olu, fo paramilitary dunta Ousainou la koridaa kono. Ka taa Ousainou la saaloo kono ka tear gas-o fayi jee. Fondinkee bee borita, musoo le ye Ousainou Darboe defend. Bari a kewo bee borita, niŋ 100 mu, 90 bee sawunta sansaŋ kuŋ na, a bee ye bori. Musoo le siita ka loo, ka Ousainou Darboe defend. I ye feŋ feŋ cika wo Ousainou Darboe la koridaa kono ka a samba lopitaani, hani kee kiliŋ te jee. Tear gas-o ye meŋ bee boyindi, a bee mu musoo le ti. Feŋ te, because i loota le, i maŋ soŋ bori la. Bari a kewo, hani security mennu bee ka uniform-olu duŋ, UDP security wing, talantee bee le ye bori. A bee jompita sansaŋo la. Niŋ i futata Ousainou Darboe la koridaa to, samatoo, 50, a si a faa tep. Niŋ i ye wo samatoo, i ye kewolu la samatoo bondi jee, wo le be siyaa la musoolu la samatoo le. Kee kanaŋ bee ye bori. Ŋa be banku wo banku kaŋ, ali te wataa doo bayi la. Ali ka ali konte naata finti, ali bee ye a je video to le. A ko biriŋ i ye tear gas-o feteŋ Ousainou Darboe la saaloo teema, i maŋ a je Ousainou Darboe ye tabaa boŋ, a ye kesoo fo. Ka tere i tara siiriŋ, wo luŋ ne ɲiŋ bankoo faŋ, wo luŋ ne tooɲaa ɲanta sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ nuŋ. Ɲiŋ bankoo dooleelu mu noo ti? Opposition leader la koridaa kono, paaraalu ye duŋ jee fo ka taa fo a la saaloo kono ka tear gas-o fayi moolu kaŋ. Duniyaa kono ali ye a je mintoo, niŋ a maŋ ke Gambia ti? Ɲiŋ patiyo meŋ ye a loŋ ko n ka n sisoo konko, ko ntelu siyaata, ntelu warata, n na waroo niŋ n na siyaa nafaa le. Tumoo meŋ na m buka n na leader faŋ protect noo. Kaatu niŋ i ye a je tear gas, paaraalu be duŋ na Ousainou la koridaa kono, moolu maŋ Ousainou la life-o faŋ important de. Because niŋ wo le mu wo luŋ, moolu ɲanta faa la wo koridaa to le, bari paaraalu te duŋ na wo koridaa kono. Bari musoo le loota ka walanteeri, kee kanaŋ bee jompita santaŋo la. Kee kanaŋ meŋ borita, Wo le siyaata, musoo meŋ borita. Kaatu musoolu ye wo le, ambulance ye wo le samba lopitaanoo to. Kee kiliŋ te jee, meŋ ye a loŋ ko i ko tear gasoo le ye a boyindi, i ye a samba lopitaani. No, musoo le mu. Because niŋ i ye a je i boyita, tear gas, i loota le, i maŋ soŋ bori la. So ɲiŋ ne ye a ke, Barrow ye ɲiŋ ne suutee ali ɲaato. Gambia fondinkeelu, ali talifoŋ diyaamoo talaa, niŋ ali lafita kututee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ wo nte, ali be duŋ na dinkoo kono, meŋ diminta ali bota meŋ kono. Barrow le jawuyaata ka tambi ibunu Adama diŋo bee la, meŋ bee be wuluu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali sonta a ŋaranteeyaa te ali bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a dictatorship yiri suloo, yiroo tutu ɲiŋ bankoo kaŋ. A si ali soroŋ, a si ali buutee, ali ye bori, ali taa exile. I ye a loŋ ali ka ɲiŋ meŋ fo, ka a fo ko ɲiŋ te ke noo la jaŋ, Barrow te ɲiŋ ke noo la, ntelu te soŋ na a la. Kuu kiliŋ ne be wo baayi la de, siloo kaŋ. Bari ka tara siiriŋ i la buŋ kono, i ka butoŋo dete, ɲiŋ te ke noo la. Ok. Sii jee de, butoŋo dete. Because niŋ moolu diyaamuta, mennu maŋ tara bankoo kaŋ, ali ka muŋ ne fo, ali kana i danko. Itelu be siiriŋ Amerika, i ka a fo ntelu ye finti. Ali sii jee. Niŋ tooleeyaa mu, niŋ 100 mu, 70 bee be laariŋ ali kuŋo la kaŋ jee wo. Yaa. Wallahi billahi taala. Ntelu la musoolu niŋ diŋolu, ntelu be wolu bee wuluu kaŋ jaŋ ne. Hani niŋ i maŋ karaŋ muu joo, Amerika jaŋ, mansakundaa si i diŋo karandi. Niŋ i maŋ a balundi noo, i si sistemoo doo be jee, i si a apply. Lookuŋ wo lookuŋ, i si taa i diŋo la baluwolu taa, ali la baluwolu taa. Niŋ sistemoo doo fanaŋ be jee, niŋ i te i la buŋo joo noo la, mansa si i maakoyi, ka i maakoyi i la buŋo joo la. Ntelu ye facility meŋ soto jaŋ, niŋ n na dimbaalu, Gambia atelu maŋ wo soto jee. Bari niŋ i ye a je n be keloo la suutoo niŋ tiloo, n be diyaamu la, n lafita le, hani niŋ ali maŋ a bee soto, bari at least, niŋ 100 mu, ali fanaŋ ye 30 soto. Ɲiŋ ne be n bula kaŋ diyaamoo la, ɲiŋ ne ka n bula kumoo bee fo la. Bari niŋ ali ye a miira ko n be ali neenee kaŋ ne, n be ali ɲoro kaŋ fitinoolu kaŋ, ali sii jee. Ntelu la jaŋ suboo, i ka a domo le i ye a too tu, siisee faŋ, ko moo jamaa le buka wo faŋo domo. Ɲewo, i ka taa le, i faŋ ka loo le, a be taama kaŋ jiyo kono. I ko ali ɲiŋ furu kumbaa, ɲiŋ furu nuŋ kumbaa ɲiŋ, ali a saba naŋ. I ye taa bondi, i la musoo ye a ke pepper soup ti. Niŋ a ye kaanindiŋ ke a la, niŋ i be a miŋ na fo ɲaajindiŋ ka bo i la. I ye a je le. Baluwo te ntelu la jaŋ problème ti de. Jaŋ, ka a fo fanaŋ kuraŋo daara, no, i ka air conditioner mala le, fo i ka i muura. Wolu maŋ ke problème ti jaŋ. I ye a je le. Kuraŋ buka taa jaŋ. Niŋ kuraŋ da fanaŋ i ka i bori lopitaanoolu to, lopitaanoo buka a fo i taa ka, i taa kodoo joo foloo. I ka i jaara le free. Ali moolu ɲininkaa mennu be Amerika jaŋ, moo jamaa be jee a bee niŋ a fansuŋ doktoroo le mu. I ka a call le, i ye taa visit a la lopitaanoo to. I ye a je, jaŋ dokitoroolu faŋ ka i call le ka a fo i faamata naa le checking na, come back. Ka kayitoolu dii i la, i faŋ ye naa i faŋ check, hani kuraŋ te i la. So, ali ye facility meŋ yele ntelu ye diaspora, wo maŋ tara Gambia, bari niŋ i ye a je n be a fo la, ali kana soŋ bankoo ye tiɲaa. You know, atelu le be siiriŋ jee. Bari niŋ ali ye a muta n be ali neenee kaŋ, ali si tek, ali kana wuli. Ali niŋ ali diŋolu niŋ ali la musoolu be jee. Niŋ ali maŋ sii, ali ye ali diŋolu la kuwo ke le. Sooma, ali diŋolu jamaa si ke watchmanoolu ti, aniŋ bundaa kantalaalu. Believe me, because niŋ i maŋ karaŋ, i be wo doroŋ ne ke noo la. Mansa ko, ɲinnu mennu ye a loŋ ko i be ali la kodoo suuɲaa kaŋ, itelu diŋolu si karaŋ, atelu ye watchmaniyaa ke, ali ye i kanta, ali diŋolu fanaŋ, ali ye i diŋolu kanta. Ali ka a fo Ala la kiitoo, Ala maŋ kiitoo la, lanfoo le mu wo ti, aniŋ banku, aniŋ faŋ i maŋ i koomoo kanu. Waatoo siita le, Gambia diŋolu, ali ye funti, ali ye loo, ka a yita Barrow la ko, enough is enough. Aduŋ siniŋ, siniŋ ne mu kiitoo ti. Tilimbaliyaa kiitoo, jenkoo kiitoo, semboo ka semboo laa moo kaŋ. Ali kana ɲina, n be muru la a kaŋ koteke. Niŋ moo ye a miira semboo le be a bulu, a be wo semboo use kaŋ ka ali ŋayibe, ka sembentaŋolu ŋayibe, atelu sembentaŋ si meŋ ke noo, ali a danka. Niŋ ali be Barrow danka la, ali kana daŋ Barrow doroŋ na de. Mennu ye Barrow kuru ye a beŋ, i be Barrow sukusuku kaŋ a ye bankudiŋolu halaki, ali i bee danka. A bee, ali hakkiloo bulata moo wo moo la, ali a too bula tabatiyaa daa kono. Ali i bee danka. Ali ye bee dubeŋ. I be feŋ feŋ to, Ala ye a bee tiɲaa. I ye ke dooyaa moo niŋ moo halakiriŋo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Because i be moolu le halaki kaŋ, i be moolu le la dimbaalu halaki kaŋ. Waraŋ i be meŋ, i ye feŋ feŋ be a laa kaŋ bankoo diŋ, ali i danka, Ala ye wo ɲoŋ kemoo le i fanaalu kuŋ kaŋ. N ka kumoo le fo ali ye. Gambia diŋolu, kuu be ali waliŋ kaŋ. Niŋ ali ye a loŋ, ali ye a hayina, anduŋ ali sonta ko tooɲaa meŋ ka naa a be futa la le, ali kuntu a ɲaato.